Witam Państwa bardzo serdecznie. W moim dzisiejszym filmie, zgodnie z Państwa postulatami, opowiem o kulisach i przebiegu bitwy o Monte Cassino. Dowiecie się, jak do niej doszło i o co w tej bitwie walczyli Brytyjczycy, Amerykanie, Francuzi i Polacy. Dowiecie się także, dlaczego ta bitwa pochłonęła tyle ofiar. A złotymi patronami kanału są pan Andrzej Maciejewski z Alaski oraz kancelaria prawnicza Macieja Ordona w Chicago. Piątego kwietnia bieżącego roku miała miejsce premiera filmu Czerwone Maki w reżyserii Krzysztofa Łukaszewicza. Ten film opowiada o Monte Cassino, jednej z najbardziej kontrowersyjnych bitew w czasie II wojny światowej. To kolejny polski film wojenny, inspirowany najlepszymi produkcjami kina batalistycznego. Ale pomimo tego filmowi Łukaszewicza sporo jeszcze do nich brakuje. Zdecydowanie największą słabością filmu Łukaszewicza jest to, że oglądając jego film, można odnieść wrażenie, że Monte Cassino było polską bitwą, wygraną przez samych Polaków, a to nie odpowiada historycznym faktom. Monte Cassino było jedną z najbardziej międzynarodowych bitew w czasie II wojny światowej. Jak podkreśla brytyjski historyk Matthew Parker w swojej monografii bitwy o Monte Cassino, w szeregach alianckich wojsk, które tam walczyły, byli nie tylko żołnierze z Polski, ale także z Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych, Indii, Nowej Zelandii, Francji, Tunezji i Maroka. I jak zaznacza, każda z tych nacji miała swój własny powód, aby tam się znaleźć i walczyć. Brytyjczycy i kraje z brytyjskiej wspólnoty narodów byli tam dlatego, że była to dla nich kontynuacja walki z Niemcami, którą prowadzili od 1940 roku. Amerykanie dlatego, że Hitler wypowiedział im w grudniu 1941 roku wojnę i przybyli pomóc Europejczykom w ich walce z Niemcami. Z kolei Francuzi ze swoimi afrykańskimi pułkami znaleźli się tam po to, aby zmazać hańbę swojej klęski z 1940 roku i odzyskać utraconą dumę narodową. A Polacy? Chyba głównie dlatego, że ich dowódca, generał Władysław Anders, zgodził się na udział w niej swoich żołnierzy, wierząc, że Monte Cassino pomoże sprawie polskiej, chociaż ta była już i tak sprawą przegraną. Bitwa o Monte Cassino na pewno wykracza poza schematy wszystkich bitew II wojny światowej. I nie tylko dlatego, że była najbardziej międzynarodową bitwą, ale jeszcze bardziej dlatego, że pochłonęła nieproporcjonalnie dużo ofiar w stosunku do frontowego postępu. W tym ostatnim wymiarze Monte Cassino znacznie bardziej pasuje do bitew z czasów I wojny światowej, w których dla zdobycia kilkunastu kilometrów terenu zajętego przez wroga ginęły tysiące żołnierzy. Parker w swojej monografii sugeruje nawet, że bitwa o Monte Cassino była tak ciężka i tak kosztowna dlatego, że była wynikiem strategicznego i taktycznego bałaganu w obozie aliantów, a nie strategicznej konieczności. I chyba w tym tkwi jej największa kontrowersyjność. Zostawmy jednak rozważania Parkera na boku i skupmy się na przebiegu samej bitwy o Monte Cassino. Zacznijmy jednak od przypomnienia kilku kluczowych faktów, które ją poprzedziły. Otóż w styczniu 1943 roku przywódcy aliantów spotkali się w Casablance, aby przedyskutować swoje kolejne kroki po pokonaniu Niemców i Włochów w Afryce Północnej. W rezultacie tej dyskusji ustalono, że najpierw będzie miała miejsce inwazja alianckich wojsk na Sycylię,
a dopiero potem nastąpi ich uderzenie na Półwysep Apeniński, co, jak zakładano, spowoduje wyłączenie Włoch z wojny i doprowadzi do opanowania całego akwenu Morza Śródziemnego. Te ustalenia zdeterminowały rozwój późniejszych wydarzeń. W rezultacie ustaleń z Casablanki w nocy z 9 na 10 lipca 1943 roku wojska alianckie w ramach operacji Husky dokonały desantu na Sycylię. 3 września 1943 roku rozpoczęły inwazję na Półwysep Apeniński, posuwając się w jego głąb. Niemal w tym samym czasie Mussolini, faszystowski dyktator Włoch, został zdymisjonowany i uwięziony. Mianowany przez króla Wiktora Emanuela III nowym szefem włoskiego rządu marszałek Pietro Badoglio najpierw zawarł rozejm z aliantami, a potem skapitulował przed nimi. Niemcy zdali sobie sprawę z rosnącego zagrożenia i zaczęli rozbudowę swoich umocnień na linii obronnej Gustawa, za którą się wycofali. Miasteczko Cassino i pobliskie wzgórze Cassino z potężnym klasztorem benedyktynów były jednym z lepiej ufortyfikowanych rejonów linii Gustawa. W końcu 1943 roku siły aliantów coraz bardziej zbliżały się do pozycji obronnych Niemców. Ale wtedy zaczęła się włoska zima z zacinającymi deszczami i śniegami, które pokryły błotem drogi, sięgając po kolana. A to miało potężny wpływ na dalsze postępy aliantów. Po dotarciu aliantów do linii Gustawa główne siły aliantów skoncentrowane zostały w rejonie Cassino, którego zdobycie miało otworzyć im drogę na Rzym. 22 stycznia 1944 roku wojska brytyjskie i amerykańskie w ramach operacji Shingle wylądowały pod Anzio, około 60 km za linią Gustawa, licząc na to, że w ten sposób otworzą drogę na Rzym. Ale ta operacja bardzo szybko przeistoczyła się w wojnę pozycyjną, nie przynosząc osiągnięcia zamierzonego celu. W tym samym dniu alianci uderzyli również na Monte Cassino. Jako pierwsi do ataku ruszyli Amerykanie z 36. Teksańskiej Dywizji Piechoty. Jednak już po pierwszym dniu walk stracili 1050 swoich żołnierzy. Kolejne ataki amerykańskiej 34. Dywizji Piechoty przyniosły jeszcze większe straty. A był to dopiero przedsmak tego, co miało spotkać aliantów. Na przełomie stycznia i lutego 1944 roku ataki na wzgórze podejmowały jeszcze 5. i 56. Dywizja Brytyjska oraz 3. Francuska Dywizja Algierska. Ale i te ataki nie przyniosły znaczących rezultatów. 15 lutego 1944 roku alianci rozpoczęli kolejną operację o kryptonimie Avenger, mobilizując do ataku na Monte Cassino między innymi 2. i 4. Dywizję Hinduską, 2. Dywizję Nowozelandzką oraz 78. Brytyjską Dywizję Battle Axe. Jednak i tym razem nie osiągnęli wymiernego postępu. Podobny efekt przyniósł również bezpośredni atak na sąsiadujące z klasztornym wzgórze 593 dwóch batalionów górków z elitarnego brytyjskiego pułku królewskiego Sussex. Kolejna aliancka próba zdobycia Monte Cassino nosiła kryptonim Dickens. Podobnie jak poprzednie, również i ona nie przyniosła postępu. W ramach tej operacji 15 marca 1944 roku atak na Cassino rozpoczęły m.in. 4. Dywizja Hinduska, 2. Nowozelandzka i 78. Brytyjska. Przez ponad 11 dni prowadziły one niezwykle zażarte i krwawe walki o wzgórze, ale i one nie przyniosły postępu. Straty aliantów były zresztą jeszcze większe niż w czasie poprzednich ataków.
Takie rezultaty nie mogły zachęcać do kolejnego ataku na Monte Cassino. Zresztą naprzeciw alianckich jednostek znajdowały się tam najbardziej doborowe niemieckie dywizje, w tym legendarna pierwsza dywizja spadochronowa, która swoje doświadczenia bojowe zdobyła walcząc w Norwegii, Holandii i na Krecie. To był najtrudniejszy dla aliantów moment w czasie bitwy o Monte Cassino. Zanim jednak do niego doszło, alianci popełnili mnóstwo błędów. Największym z nich było zbombardowanie samego klasztoru, które poważnie ograniczyło możliwości zdobycia wzgórza. Nie jest do końca jasne, kto był autorem tego pomysłu. Matthew Parker w swojej monografii przypisuje ten pomysł generałowi Bernardowi Freyburgowi, dowódcy dywizji nowozelandzkiej, którego miał poprzeć brytyjski generał Harold Alexander. Za tym pomysłem stała całkowicie błędna ocena strategicznego znaczenia klasztoru, ale także chęć podniesienia kiepskiego morale alianckich żołnierzy. Dowódca amerykańskiego drugiego korpusu, generał Jeffrey Keyes, miał nawet ostrzec alianckie dowództwo, że zbombardowanie klasztoru tylko zwiększy jego wartość obronną, ponieważ stanie się dla Niemców skuteczną barykadą. I tak rzeczywiście się stało. W czasie alianckich nalotów bombowych na klasztor Niemców w nim nie było. Pojawili się dopiero, gdy klasztor stał się kompletną ruiną. W każdym razie alianckie dowództwo po tych 3 nieudanych próbach zdobycia Monte Cassino zaczęło zastanawiać się, kogo skierować do podjęcia kolejnej próby. I padło na drugi korpus polski generała Władysława Andersa, składający się z 2 dywizji piechoty i brygady pancernej. Łącznie było to prawie 50 000 żołnierzy. Tak naprawdę już w marcu 1944 roku dowódca brytyjskiej 8 Armii generał Oliver Lees poinformował Andersa o planach wobec jego korpusu. Już w pierwszej fazie operacji Diadem, bo tak ją nazwano, Polacy mieli zdobyć zarówno wzgórze Cassino, jak i pobliskie wzgórze Piedimonte. W zasadzie Anders nie miał specjalnego wyboru. Musiał przyjąć propozycję złożoną mu przez generała Leesa. W istocie było to polecenie samego Churchilla, który stwierdził, że wejście Polaków do boju jest kwestią pilną. Polacy, jak podkreślił Churchill, w ostatnich latach nic nie robili, choć włożono w nich znaczną ilość starań. Żołnierze Andersa, których 80% pochodziło z Kresów, nie połali specjalną sympatią do Brytyjczyków. Zwłaszcza po tym, jak Churchill kilka tygodni wcześniej zakomunikował w brytyjskim parlamencie, że Sowieci zajmą polskie Kresy. Ale pomimo tego polscy żołnierze chcieli się bić. To była dla nich sprawa swoistego honoru. Sam Anders z kolei wierzył w to, że zdobycie Monte Cassino, o którym słyszał już cały świat, przysłuży się sprawie polskiej. Podobnie zresztą myślało wielu jego oficerów. Polacy postanowili więc bić się o Monte Cassino. Problem był tylko taki, że zadanie, jakie spadło na drugi polski korpus, było praktycznie niewykonalne. Na to zwrócił zresztą uwagę Andersowi generał Kazimierz Sosnkowski, który wizytował polskich żołnierzy we Włoszech. Naczelny wódz uważał, że uderzenie frontalne na wąskim odcinku natarcia w terenie szalenie trudnym na pozycję silnie ufortyfikowaną jest niepotrzebnym marnowaniem krwi ludzkiej. Zarzucił też Andersowi, że śni mu się biały pióropusz. Tyle tylko, że Sosnkowski wydał wcześniej zgodę na przerzucenie drugiego korpusu polskiego do Włoch i już wtedy mógł zakładać, że zostanie on obsadzony w trudnej roli. Polski atak na Cassino rozpoczął się zaraz po północy 12 maja 1944 roku.
Żołnierze generała Andersa atakowali w kompletnie nieosłoniętym terenie, naszpikowanym minami i pod silnym, nieustannym ostrzałem Niemców. Pierwszy atak Polaków poniósł dotkliwe straty i nie udało im się utrzymać zdobytych wcześniej pozycji. Umożliwił jednak aliantom wyparcie Niemców z dolnej części wzgórza i samego miasta Cassino. Drugi polski atak miał miejsce 16 maja i został skoordynowany z walkami francuskiego korpusu ekspedycyjnego w pobliskiej dolinie rzeki Lirii. Broniąca wzgórza klasztornego niemiecka pierwsza dywizja spadochronowa, obawiając się swojego okrążenia, wycofała się z klasztoru. Rankiem 18 maja żołnierze 12 Pułku Ułanów Podolskich zajęli wzgórze klasztorne. Podporucznik Kazimierz Gurbiel zatknął na ruinach klasztoru proporzec swojego pułku i biało-czerwoną flagę, a plutonowy Emil Czech zagrał hejnał mariacki, który dotarł do pozostałych polskich żołnierzy. Wszyscy z nich płakali wtedy jak dzieci. Bitwa o Monte Cassino zakończyła się 18 maja 1944 roku. Tego dnia żołnierze polscy weszli do ruin klasztoru. Mówi Rob Howard z Neapolu. Właśnie ogłoszono, że brytyjski atak na Cassino zakończył się sukcesem. Polscy żołnierze zajęli opactwo. Klasztoru nie zdobyto. Polacy zajęli go dopiero, kiedy Niemcy się wycofali. Byli bardzo zawiedzeni, że nie mogli zdobyć go w walce, że tylko zajęli go po odejściu Niemców. Po 4 miesiącach walk bitwa o Monte Cassino dobiegła ostatecznego końca. Szkoda tylko, że jego zdobycie odbyło się tak wielkim kosztem. Całkowite straty aliantów w bitwie o Monte Cassino historycy szacują dzisiaj na prawie 105 000 żołnierzy. Znalazło się wśród nich 924 żołnierzy generała Andersa. Ale jeszcze większa szkoda, że tej bitwy można było w ogóle uniknąć. Bitwa o Monte Cassino dopiero po wielu latach stała się narodowym symbolem Polaków. Nie inaczej było z tymi, którzy brali w niej udział. Oni również musieli latami czekać na uznanie swojego bohaterstwa. W czasach komunistycznej Polski wielu z nich siedziało w więzieniach. W wolnej Polsce również nie stało się to od razu. Gdy w 1992 roku zmarł podporucznik Gurbiel, ten, który zatknął proporzec swojego pułku i biało-czerwoną flagę na ruinach klasztoru na Monte Cassino, na jego pogrzebie nie było ani wojskowej asysty, ani salwy honorowej. Tak Polska pożegnała oficera, którego żołnierze jako pierwsi wkroczyli na Monte Cassino. Jest już na rynku książka Czerwony terror w Rosji Siergieja Mielgunowa. Ta znakomita książka to klasyka literatury na temat terroru bolszewików w pierwszych latach po zdobyciu przez nich władzy, poparta wieloma źródłami i zeznaniami świadków. To lektura wstrząsająca. Zachęcam gorąco do jej przeczytania. A z naszym kodem Zakazane Historie otrzymacie Państwo 8% rabatu na wszystkie pozycje w sklepie Magna Polonia. Nasze filmy nagrywamy ze sporym wyprzedzeniem. Aby lepiej odpowiadać na Wasze oczekiwania, teraz zapowiedzi kolejnej Zakazanej Historii zamieszczamy tylko w opisie pod bieżącym filmem. Nam pozwoli to na większą elastyczność w doborze tematów, a Państwo otrzymacie, mam taką nadzieję, opowieści historyczne lepiej objaśniające współczesny szalony świat, bo jak stwierdził Cycero, historia jest nauczycielką życia.
Dziękuję za liczne komentarze moich filmów i wpłaty. W sposób szczególny chciałbym podziękować złotym patronom, którymi są pan Andrzej Maciejewski z Alaski oraz Kancelaria Prawnicza Macieja Ordona w Chicago, a także srebrnym patronom, wśród których są panowie Dariusz Kwoka, Michał Rychwalski, Dariusz Wietrzykowski, Arkadiusz Strykowski, Wojciech Trojan, Andrzej Brzezina, Piotr Jaskiernia oraz Kongres Polonii Kanadyjskiej z okręgu Toronto i Stowarzyszenie Nasza Polonia z Australii. Zachęcam wszystkich do wspierania mojego kanału, co pozwoli na jego dalszy rozwój. Teraz można to zrobić nie tylko przez Patronite. Szczególnie dla patronów zagranicznych przydatne są możliwości bezpośredniego wsparcia na YouTube w formie jednorazowej wpłaty klikając podziękuj, a także cyklicznych wpłat klikając wesprzyj na dole ekranu. Wpłat można też dokonywać przez PayPal oraz bezpośrednio na moje konto bankowe, którego numer widzicie teraz na ekranie. Więcej informacji na temat wspierania kanału na różne sposoby znajdziecie w opisie pod filmem. Jeśli podobał się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj, a także wesprzyjcie mój kanał, za co z góry dziękuję.